Sejak wabah virus corona atau COVID-19 menyebar di sejumlah negara termasuk Indonesia, masyarakat dituntut lebih waspada. Hal ini disebabkan virus corona bisa menular melalui air liur dan selaput lendir saat batuk atau bersin dari orang yang terpapar. Nah, menjaga etika batuk dan bersin, khususnya di tempat umum, sangat perlu diperhatikan. Hal ini sebagai upaya pencegahan penyebaran virus berbahaya tersebut agar tidak semakin meluas. Yuk, cek dulu etika batuk dan bersinnya. Gunakan masker. Saat batuk, tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam, atau tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jangan lupa membuang tisu atau masker di tempat sampah, dan cucilah tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Sekian videonya, tetap jaga kesehatan, di rumah aja, stay healthy. Bye.